Omukoro gw'okujweka abeegi ah'eitendekyero erya Mbarara Vocational and Business School omuri Katete kutandikire abeegi barikutambura omu tauni ya Katete. Aba na bwanyima bagizireho ekitambo kya misa ekyebembeirwe Father Cyril Mujuni. The value of a child has decreased, it is almost going to zero. Nk'okubuuza abaana b'abaishiki nk'aba oti noija kuzaara abaana bangahi? Ati father naaba naahiiriirwe Mukama yaaba ampiiriire three, three, at least three, or, or two, or three, two, three. Otubuuza abaana b'aboojo oti kandi iwe omwojo oraazaara abaana bangahi? Mukama ku arampiire re, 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 kamwe. Kandi itwe obu twazaarwa nyowe ndi namba ya kataano, owaitu ndi namba ya kataano. Kyamanyisa maama ku yaakomire abaana bashatu, father mwana omumwiha nkahi? Bwanyima ya misa, omukoro gw'okujweka abeegi gutandikire kandi abaherize emishomo bahairwe amabaruha gaabo. Dorsia n'obu oraba omu maizi tigarikumira such words haza imwe abaija hanuya twena turi abahiirwa. Mwebare munonga. Mwebare! Abagyenyi muteerere abazaire omu ngaro. Ahabw'okuba ahu turabire ni hare. Abaingi abazaire nimubimanya. Ahu turabire ni hare. Nyowe ninshemererwa kureeba ngu egi shaaha muri aha. Twine abaana 111 abajwara different disciplines kandi abaana aba tubanacharingire tubapuresinga omu internship placements twaba evaluatinga emicwe, twaba evaluatinga emitwarize, twaba evaluatinga buri kimwe kyona. Niinyesiga ngu abaana aba twabateeka omu communities ahu barikuza kukora bakashohora nibaza kukora bahindure eihanga eri. Aha mukoro ogu, gavumenti eshabirwe okukwatiraho amatendekyero g'ahaiguru kandi n'abaheereza emishomo yaabo bashabirwe okukozesa obukugu obu bahairwe okwetandikiraho emirimo. The role of the government, omurimo gwa gavumenti by the way tikuha mirimo. Nimpurira gavumenti tetuhaire emirimo youth no way. Omurimo gwa gavumenti is education. Yegyesa abaana, provide institutions, heereza support institutions, amashomero gahe amaani. Then graduates ku orabaha amagezi omu mashomero ogo, bashemereire kugyenda kuhangaho ki? Emirimo. Abeegi abajwekirwe basiimire abazaire baabo ahabw'okubashashurira ebishare by'eishomero ekibabaasiise kuhika aha businguzi obu. Nyowe nk'oku nagicuzinge kugira ngu mbe niyo natwara ahabw'okuba abantu ni baingi bariyo nibombeka amaju gaabo nibakuba nibatweta bakutuheereza emirimo. Nimpurira nshemereirwe munonga ahabw'ekintu ekyabaho eriizooba kuba nimanya ngu egi n'ekintu ekirasingayo kunkorera omu magara gangye, n'ekintu ekiranyamba omu magara gangye aha bintu ebitari bimwe na bimwe. Gashaka Ram Edwin.